Amuyo kakabsat ken gigayem ditoy Ilocos Norte. Kasla saan da unay nga pagan-ano iti kakastoy nga klase iti mangga. Datay panpanaganan tayo iti Hawaiian nga mangga. When datay Hawaiiano nga mangga kuna tayo iti tawag tayo dita Isabela. Maperperdi iti bunga iti mangga ditoy Ilocos Norte. Kitain nyo ni narnuuyanin. Kinadumutin iti naragrag ito'y baba na iso nga malunglungsot kakabsat kinigayem. Kastoy iti kiya kinaado iti mulmula nga kayo dito'y kakabsat dito'y Ilocos Norte mangga kinanyapay nga klase iti mula dito'y nga mabalin nga sarsaramsamon. Kastabay kakabsat nga madaman iti operate daytoy kanal da ditoy. Mabalin nga iso siguro iti panaka main kanal siguro daytoy tani yun nalawa. Kakabsat aggapo daytoy nga danom dita dam dita papadam kunada dayta nga bantay kakabsat kinigyan. Wastoy iti kinaragsak ken kinarang ayda ditoy Santiago Marcos Ilocos Norte. Ay, nagdalis mo gayam. Mabalin nga umadupay iti danom na daytoy mabalin nga agin gana ginti medyo na nga to nga pasit siguro. Agin gana toy tangamin nabit pa iti todo ditoy. Mamindo pala nga daras nga nagtudo itartanay agtalon dan kakabsat kadagitay taltalon da ditoy nga pagmulmulaan da iti mais. Kaya nanyapay nga klase iti may mulmula ditoy taltalon da ditoy kakabsat. Awan iti makunang bangkag ditoy wenno talon ditoy. Tadi jay talon pagbalinenda nga bangkag wenno pagmulaan iti mais. Kaya natnateng kinanyaman nga klase iti mula ngayon ka mabalin nga imula kadagitoy taltalon da ditoy. So, daytoy talon. Mulam ti mais, mabalin. Mulam iti pagay. So, all around daytoy dagada ditoy kakabsat nga mulmulaan kadagiti naduma-duma nga klaseng pagkakitaan ditoy kakabsat Ilocos Norte.